Gisda. Cyma pinsio hon nhw. Cychwyn o fanna a jyst o'r pinsiad. Reit fan lle, paid e reid nhw rei agos at ei gilydd. Di hyn ddigon on? Mae'n chydig bach ormod o fanna. Ond ti jyst eisiau rhyw ddau pinch mewn ffordd i wneud un rhes. A goll eisiau newid un de, ydy jyst cyfro nhw fel yna. Mae'n ddigon. A mae ddylia heina wan, dechrau tyfu yn yr bythefnos i 2 wsos nesaf yma wan. Ti wedi blannu tatws mae ni yma? Da ni. Diw cofio'r di tatws yma. Leo mae tatan yma di dechrau blaguro yn dda. Tisio y blagur fel hyn. Os dyn nhw wedi cychwyn tyfu, doryn nhw ar sylff ffenast i gychwyn am chydig o wsnosa. Tan maen nhw wedi dechrau tyfu fel yma. Ti'n misio gormod o llgada chwaith ar tatan. Neu beth sy'n digwydd ydy, os am digon o faeth yn y datan i fynd i bob llygad. So ti isio efo dewin de, gawtio fallan. Cos os ti'n jyst rwbio hwnna i ffwrdd nid o dyfu nôl. Ond mae hwnna'n datan da, nid i gael lot o datws off yr yna. Dos a hwnna wan i pen draw co. A doro hi troedfedd o'r wal o fyna. Dim o'na lyflu fel yna. A wedyn, ti eisiau nhw troedfedd o'r wrth i gilydd. O, mae'n... Dyn ti draed bach, mae rhaid... Ti da hi mwy ffordd... Ia, na chdi. Os dyn nhw'n rhy agos at ei gilydd, maen nhw'n wedi cystadlu am yr un maeth. So mae troedfedd di hen ddigon o le rhwngthyn nhw i gyd. Gyd i reid y pridd wan drostyn nhw. Wel, na o wan, da ni wedi gorffan y cwbl. Dwi wedi mwynhau cael neud yr ar ma fo chi. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau hefyd, de. Do. Be di'r peth gorau da chdi licio am wneud hyn? Bod da ni wedi cael tygluso o'r mesod yma blaen a dyn mynd altro lot yma hwn, ia. Mae'n edrych yn ddel, dydi? Mae'n dechrau daclus Mae'n altro dda, do. Dwi'n gobeithio gewch chi lwyddiant. Mae fyny chi wan watchad ar ôl y cyfan. A dwi'n di ddod yn ôl yn yr ha i gael gweld sut lwyddiant gafoch chi. A dwi'n gobeithio newch chi wneud pryd o fwyd i mi, de. Cinio dy syl. Ia, dwi'n edrych ymlaen. Na i na i adael chi wan. Mae fyny chi wan watchad ar ôl o, cofiwch. Oce? Na i adael cwpan i chi fan, malwch. Ta-ra! Hwyl! Ta! Mae Dafydd Cadwaladr yn un o fwyellwyr gorau Cymru, ond dwi ddim wedi dod yma i ryfeddu at i alluo i drin bwyall. Mae anger Dafydd at goed yn mynd yn llawer pellach na jyst i hollti nhw. Dau gwir ddech chi'n de, mae coed yn llenwi bywyd y dyn yma o fore gwyn tan nos. Ond y gadw di ffit, Dafydd? Wel, yndi dew. Diwrnod oer wrth heddiw. Reit, mae gen i goed wedi torri yn ngwrych ynde, ac o'n i wedi meddwl jyst cael boi draw felly gadwyn, ond ti'n fan argymell yn un, nag wyt? Wel, so ti'n meddwl wneud hynny, a di gwir, mae hwnna'n ffordd eitha rhesymol o wneud, cael rhywun profiadol iddo draw, ond pam na ni wedi wneud o dy hun, de? Felly, ys na fwy o alw am goed, wan? Yn sicr, mae'r galw di dwad dros y 2-3 blynedd dwytha yma. Benna, dwi'n meddwl, achos cost, yr adnodda, yr olew a nwy. A yn yr un dull lle mae yna fwy o bobl eisiau tyfu i bwyd a'i llysiau hunan ac ail dechrau garddio. Yr un fath mae bobl hefyd yn dechrau chwilota am coetân a licio cael y pren i hunan. Felly, be di'r cam cyntaf i ni heddiw ta? Mi nawn ni ddangos sut mae defnyddio'r offer llaw yma a gawn ni gweld sut mae'r pethau'n mynd o hynny. Okay. So, hwnna i chdi. O, diolch yn fawr iawn. Hwnna i fi. O, be'n fach i ddynes, ia? Na, jyst bod yn enw fi ar hwn li. Dwi'n so. Gwneud i. Pam ti wedi torri hon, ta? Reit, wel, trio tyfu coed syth yda ni, cael bonyn da ar gyfer dodran. Wedyn be oedd, yna ddwy goedan yn tyfu wrth ochrau gilydd. Un ydy'r un dwi eisiau trio ffafrio a trio gadw. Mi oedd y llall ma wedyn tyfu reit wrth i ochr i ac yn cystadlu am dŵr gola a maeth. So felly dyna lle oedd y dewis yn eitha hawdd, sef torri hon mwyn i'r llall ma cael tyfu'n i blaen. Achos na hwn ydy'r cam cynta i sychu'r coed. Doran ni nhw i ryw hydoedd, ryw 2 lath neu ryw 2 gam. Felly chi wedi cael hein, dwi'n meddwl. Gofn ti gael brigyn yn llygad li. Ydi, perffaith, off you go. Okay.
Na fi, wen. Pa mor hir mae hein yn yr aros ma wedyn? Wel, i ryw sefyllfa, a di pen chi lawr ta. Hiran byd, goran byd. O rhai rhywogaethau'n cymryd hirach i'w sychu na'i gilydd. Benna'r derw fydd hwn. So mae derw'n cymryd 2-3 blynedd i sychu'n iawn. Pan ti'n sôn am sychu, wan, lot o bobl yn meddwl bod ti'n gorfod sychu dan dod yna, mae wir yna di. Dwi'n meddwl bod o'n well i ddechrau fo i cael, achos mae hein yn goed gwyrdd, dwi'n meddwl bod yr cychwyn y broses, achos bod hanner y broses yn gemegol beth bynnag. Dwi'n meddwl bod o well iddyn nhw dorri lawr tu allan yma yma, mae'r gwynt a'r glaw a rhywfaint o hael o beth bynnag arnyn nhw yn helpu'r broses. Felly allan mewn tocia. Ond mae yna un yma yna sydd fel sa wedi sychu'n barod. Wel, mae hwnna mwy na thebyg yn gangan o di marw, felly... Ti eisiau dangos i fi sydd wedi lifio ta? Ia, oce. Oce, hwra ni. Reit. Lli, nefi, pan bod nhw'n siap hwnna? Lli arbennig i dorri coed. So mae'n reit finiog. Dwi'n llifio di rhwng yr styflenod O, rhwng hwnna. Rhwng hynna. Ddim just tynnu. Tynnu, just... Tynnu. O mi fysa lli gadwyn yn gynt. Aw, ti'n gry? Ti'n gry, li. Weld, hawl di. Reit, o'n i ein yma ni. Ce. Ai ar pwn mawr, li. Ai ar pwn mwy o'n nhw. Ti'n fawr wyall? Cario hwnnw fydd? O. Gret, nes i wynhau hwnna. Do? Do. Oedd y werth o? Bendant, achos bo allan drwy'r pnawn ar gweithio'r tywydd, dwi wedi mwynhau'n hun, dwi wedi cadw'n ffit, yndo, a da ni wedi gwneud rhywbeth cynnaldwy achos mi dyfys y goedan eto ar gynt. A ti wedi cael cnesu drwyddiad dwywaith? Dim yna fel. Wel, di gnesu wrth eich di defnyddio'r wyall, a ti'n cnesu rwan wrth i ni losgi'r pren. Da well, de. Ie. Dwi yma yng nghartref teulu James yng Nghaerfyrddin gyda'r cynllunydd Lois Pris i ddod ag ychydig o liwiau Hawaii i'w gardd. Mae Lois a Betty Wyn wrthi'n peintio. Tra bo Elin, Sara a Finnau yn creu cadwyni o flodau fydd yn berffaith i ddamsio'r hwla. Chi'n iawn am fan hyn am munud? Os na'n diwas mae Lois yn gyrru ymlaen? Ia? Ti bron a gorffen, Lois? A dwi'n ma'n dod wan, jyst rhoi'r papur gludog neu'r ffablon ma'n i le. Mae hwn yn stwff ti'n gallu ddefnyddio, pobl ddefnyddio fo i wneud arwyddion ar ffenestri. Neu ti'n gallu gael un frosted os ti eisiau rhaid y ffenest i beidio allu gweld drwyddi. Math yna o beth, wedyn mae'n handi iawn. So ti torri allan i gael... Torri fo allan i'r siap, neud yn siŵr bod na ddim bubbles air yno fo, a wedyn, ia, mae o'n i le. Be dwi wedi gwneud, dwi wedi chwistrellu chydig bach o'r preniau crwn ma. Ac o'n i'n gwybod bod eich shed chi'n mynd i fod yn bink, felly dwi wedi chwistrellu hein yn bink. Dwi'n meddwl, sa hein yn gallu bod reit neis efo'r blod yma. Nath chi sôn yn gynharach bod chi wedi dechrau garddio oherwydd bod chi'n gwylio byw yn yr ardd. A nath chi blannu lot llynedd yn do? Do. A gafo chi fita lot ohonyn nhw beth? Ie. A be nath chi fita? Achos oedd y tatws mor neis, o'n i wedi bita nhw gyd mewn y fflog. Ie. So ydych chi'n wedi blannu mwy flwyddyn yma? Ydw. A be nes ti fwynhau ore? Y beetroot. Ie. O'r rhai yn enfawr. Oedd wir? On. A be nath chi wneud efo'r beetroot? Ni tymryd yn ei piglo. Do? Hwna edrych yn ddel? Be ti'n meddwl? Ti'n licio fa? Ie. A mae'n neis efo dy jumper di? Na di? Ti'n licio fe, Elin? Ydw. Wyt. A dwi'n meddwl bod Lois bron a gorffen hefyd. Waw, Lois, ti wedi gorffen? Wedi gorffen, do. O, beth chi'n feddwl genad? Nes. Mae'n bert.
Yndi, be ydych chi'n licio amdano fo? Y llew. Ti licio'r lliw? Y blodau. A ti licio'r blodau, wyt? Ydw. A be am mam a dad? Wel, fi'n credu gysyn ni bach o arswyd pan welon ni lliw y paint yn y tin, ond nawr bod e wedi cael ei osod ar y tŷ bach twt, fi'n credu bod ni'n hapus iawn, mae'r lliwiau'n hyfryd iawn, dyn nhw. Ydy, o sicr, ydy, o, hoffi lliw. Mae'n llachar iawn, ond bydd rhaid fi byw gyda fe nawr, ynddo fe. Tair menyw yn erbyn un dyn. Diolch yn fawr iawn, mae'n ardderchog. Am fanylion ar sut i fynd ati eich hun, ewch draw at ein gwefan. A dyna ni am heddiw. Gobeithio gewn eich cwmni chi eto a byw yn yr ardd wythnos nesa. O Ben Llŷn, hwyl chi gyd.